O ran, just cerddoriaeth iaith Gymraeg, sa'n siŵr os mae neb wedi bwrw fi fel gwrando i stwff am y tro cyntaf a bod fel, waw. Fi methu credu bod fi heb gwrando i hwn cyn hwn. Heb clywed. Ie, just heb... Gwedwch y stori sy'n nathach chi actually darganfod Endaf Emlyn, cos mae stori eitha neis. Wel, Ianto nath fi'n meddwl dangos i fi... Laura, probably oedd y gan, fi'n meddwl. Can gynta. Yn lockdown. Yn lockdown, ie. So, ie, fi cofio jyst bod fel, waw, mae hwn yn mental. A fel... A wedyn, o'n i'n really mewn i fel recordio adre ar y pryd hefyd. O'n i'n gweithio ar ail album Mellt. So, oedd e'n fel... O'n i'n really inspired kind of, i ddarllen amdano fe'n recordio popeth adre mewn cegin a beth fel hyn. A just neud ar ben ei hun, basically. O'n i fel, waw, allan ni'n neud, trio neud rhywbeth fel hwnna. Ie, just dylanwad massive. A nathon ni cwrdd e fe. Blwyddyn diwetha. Nes i ofyn y fe sydd y moyn dod i sgwennu album yn gegin fi. Ie, do, nes ti.